Caritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ji nba ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai shani rai u ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni, August shata 26 ya laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata 10 Mari ta 13 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu wunli wungau lu lamang hte buga shiga hpang jahtum, yungwi shawang magawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 23, kaji 27 kaw nna 32 du hkra rai nga ai. Dinghpring jahpai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw namtun chya da ai lup ni zawn shinggan maga e tsawm timung, kata e gaw si mat ai ni a n rut n ra hte n san seng ai baw hkumhkra hte hpring chyat rai nga ai. Dai hte maren nanhte gaw masha ni a man e dinghpring ai zawn rai timung, nanhte a kraw kata e masu hkalem ai, n shawp ai amu ni hte hpring nga ai. Dai dinghpring jahpai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw myihtoi ni a lup ni hpe gaw shachyaw ai hte, dinghpring ai ni hpe myit dum ai masat hku nna mawn sumli ya ai rai myit dai. Nanhte gaw anhte lama wa ji woi ni a prat e nga pra lai wa taw gaw, myihtoi ni hpe sai jahkaw ai hta anhte n lawm na ga ai wa, ngu myit dai. Shing rai, shanhte gaw myihtoi ni hpe sat kau ai ni a kashu kasha ni re ai lam nanhte nan sakse hkam myit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Chyum laika sara ni hte Hparishe ni hpe Yesu mara shagun ai lam anhte na chye lu ga ai. Dai ni na mungga hta e, Madu Yesu gaw kaja jahpai hpai ai uhpung uhpawng na ningbaw ningla ni a myit kata n san n seng nga ai mabyin hpe madi madun ya sai lam anhte mu lu ga ai. Anhte a prat hta e masha shagu hpe hkrang galaw ya ai myi man, tsun shaga ai lam, galaw sa ai lai ladat ni gaw, anhte a myit kraw kata hta san seng ai, tsawm htap ai lam ni hte bung bre nga ai kun, shing n rai yang gaw, kata kaw amyu mi, bai shinggan kaw gaw amyu mi byin taw nga ai kun ngu ai hpe anhte jep dinglik yu na matu, ndai ja chyum mungga gaw anhte hpe e sadi jaw nga ai rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte a myit kraw kata kaw nna mu gaw taw nga ai tingnang a shut ai mara hpe makoi magap na matu shakut taw nga ai myit, kaga masha ni hpe mara n lu raw ya ai myit nga nna, myi ru tsampu re ai myit gaw masha hpe grai myit kahtet hpu ba shangun nga ai. Dai majaw gaw, anhte a myit kraw kata hta e simsa ngwipyaw nna, tsawm htap ai madang kaw tawn da lu hkra shakut shaja let, Karai Kasang kaw na chyeju atsam ni hpe hpyi la nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia, Numdawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw lamang hpe hkam madat n-gun jaw nga ai, tsawra hkungga ai, shiga madat, nu wa hpunau Wunpawng masha ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga myit ga ngu, shawng nnan shakam dat nngai. Dai ni na hkam ja lam hte seng ai machye machyang hpe madat hkaja la na lamang hta gaw, machyi makaw hkali hkawaw byin nga ai aten, lawan mai sai hkam kaja wa hkra, gara hku nga sa ra na ngu ai hpe, tsun shadum ya mayu ai. Ndai du hkra ladaw aten hta mung, tsi rung tsi gawk hkan, machyi masha grai law ai hpe mu lu nga ai. Machyi makaw byin wa sai nga yang, lawan bai mai sai hkam kaja wa na matu gaw, tsi lu tsi sha re hte sha n ngut ai. Malu masha hte hkam ja lam hte htuk kaja ai hku nga sa ra na lam ni mung ahkyak ai hta lawm nga ai. Machyi wa yang hpa galaw ra na, gara hku nga ra na ngu ai hpe chye da chyalu rai ga ai nga tim, n galaw byin ai ni law nga ga ai. Grau nna machyi makaw byin taw ai ten hta gaw, mai mayu ai myit rawng tim, n kam galaw, n kam shamu, n kam sha rai byin nga ga ai re. Rai timung, machyi makaw byin wa jang, lawan bai mai tsai hkam kaja wa na matu, galaw hkan sa ra ai lam ni nga nga ai. Nambat langai, atsawm sha hkring sa la u, tsun mayu ai gaw, tinang machyi makaw byin sai nga yang, atsawm sha zim rai, aten la nna, hkring sa la ai kaja dik rai nga ai. Machyi taw ai ten hta e, hkumhkrang gaw, machyi makaw byin shangun ai ana kanu ni hpe, gasat ninghkap ya taw re majaw, n-gun grai rawng ra nga ai. N-gun rawng ai rai yang she, machyi lawan bai mai tsai lu nga ai. Dai re majaw, bungli ni hpe gan jahkring da nna, yup hkru hkru rai hkring sa la na ra ai. Machyi masha langai a matu yup hkru na mung grai ahkyak nga ai re. Nambat lahkawng, hka law law lu ra ai. Masha gaw hkum kahtet machyi taw ai ten hta, hkumhkrang kaw na hka dat yawm ai lam grai law nga ai. Dai majaw, hka dat yawm mat ai lam n byin na matu, yu maya hka, dat sa ntsin, tinang ra ai hpa malum ntsin, namsi kayau ntsin ni law law lu ya na ra ai. Nambat masum, hka kasi kaba ya u. Machyi masha gaw hkum grai kahtet taw ai rai yang, sumpan hta hka madit la nna, kahtan ntsa, lahpa npu hte magyi lapran shara ni hta kaba ya mai ai. Dai zawn hka a madi re hte abwi sha rai kaba ya ai rai yang, lawan ai hku hkum kahtet kawp mat lu ai. Nambat mali, wang lu wang lang re ai hpun palawng tam hpun ra ai. Kasi pyaw nna, wang lu wang lang re ai buhpun palawng hpun da ai rai yang she, nbung pru shang kaja nna, hkumhkrang kaw na kahtet dat ni, shinggan de loi loi sha pru mat wa lu na rai nga ai. Nambat manga, ring shamyit loi ai malu masha hpe madung sha u. Machyi taw ai ten hta, shat kan hte shat lam, bungli atsawm n lu galaw rai, byin chye nga majaw, kya nna rin loi ai malu masha ni rai nga ai, hpa malum, shan shapyaw ntsin, udi hte hkau soi sawn re ai lusha ni hpe loi loi di nna, jahkring hkring sha sha ya rai nna, lawan bai hkam kaja wa hkra, lusha nga sa chye na ra ga ai. Ndai lam ni gaw hkali hkawaw byin nna, machyi taw ai ten hta, lawan bai hkam kaja wa na matu, galaw ya mai ai lam ni rai nga ai. Rai yang, machyi taw ai ten hta sadi ra ai, n mai galaw ai lam ni mung nga nga ai. Tinang gaw, machyi taw ai re law nga nna, grai htat ai nba n mai hpun ai. Masha nkau mi galaw chye gaw, salat pru mat nna, hkum kahtet kawp na matu nga nna, nba htat htat re hpe, dinggrum hpri rai hpun yup chye nga ga ai. Kaja wa nga yang, dai hku galaw ai ladat gaw, hkumhkrang na kahtet dat ni, shinggan de n pru mat lu nna, hkum grau kahtet jat chye nga ai. Dai majaw, kasi pyaw nna, wang lu wang lang re ai buhpun palawng hpe buhpun nna nga na, grau kaja nga ai. Tsi hpe tinang chye hku, myit ra ai hku lu ai lam, n mai galaw ai. Machyi shagu, antibiotic, ana kanu sat tsi lu ya n ra ai. Virus a majaw byin ai rai yang, antibiotic tsi ni gaw, tsi atsam n madun ai sha n-ga, n ra ang ai hkra machyi lam ni pyi byin wa chye re majaw, sarawun a matsun n lawm ai hpe, tinang chye hku myit ra lu ai lam n galaw ai kaja dik rai nga ai. Sau lawk ai malu masha, jap lai ai malu masha ni hpe koi gam ra ai. Machyi taw ai ten, n-gup n mu ai nga nna, jap jap hkri hkri nga ai, sha mayu chye ga ai re. Rai tim, dai malu masha ni a majaw, kan hten kan machyi rai bai byin wa chye nga majaw, koi gam ra ga ai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, grai n sawng ai sha, kaji kajaw hkum kahtet machyi ai rai yang, ya sha tsun mat wa sai lam ni hte, lusha nga sa nna, paracetamol zawn re ai tsi hpe lu da ai rai yang, nhtoi masum ya daram hte hkyam sa mai tsai mat lu na ra ai. Rai tim, hkum kahtet machyi ai gaw, masum ya hta jan nna, n mai hkraw ai, myi n kam hpaw na daram byin taw ai, n sa sa chyat ai, lusha kachyi mi mung n kam sha ai, hkumhkrang hpyi ntsa hkan ahkyeng hkyeng rai tu kahpraw wa ai rai jang gaw, dum nta kaw n tsi taw sai sha, ni htep ai tsi rung tsi gawk de lawan sa madun na ra sai hpe, sadi la chye nga ga ngu, tsun shadum garan kachyan ya dat lu ga ai. Shiga madat, nu wa hpunau Wunpawng amyu sha ni yawng, tinang a hkamja lam hpe machye machyang hte rau sadi sahka nga sa chye nna, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Arsasebia mama hpung gaw de ai 129 ning hpring masat poi lamang galaw ai shiga. Ndai Saint Francis Xavier mama uhpung hpe Wa Sara Daw Kaba Alexander Kadu gaw, 1857 ning January shata 10 ya shani Pyintit mungdan Biscon ngu ai myu mare kaw e shangai wa rai nga ai. Ndai Wa Sara Daw Kaba Alexander Kadu gaw, 1879 ning September shata 20 ya shani hta e MEP ngu ai jau aya hpe hkam la nhtawm, 1879 ning December shata 14 ya shani hta Myanmar mungdan de sa du sasana magam gun hpai na matu du shang wa ai rai nga ai. Bai 1894 ning March shata 19 ya shani sara daw aya hkam la nna, Myanmar mungdan kaw e nga taw nga sai Saint Joseph mama uhpung ni a karum ya ai a marang e, ndai Saint Francis Xavier mama uhpung hpe 1897 ning August shata 26 ya shani hta e hpaw nhtan da lu sai rai nga ai. Shing rai, dai ning rai yang, ndai Saint Francis Xavier mama uhpung hpe hpaw nhtan da ai gaw, 129 ning tup hta e shang wa sai rai nga ai. Ya, dai ni na a ten du hkra, ndai Saint Francis Xavier mama uhpung gaw, mama ni yawng 148 mama tai nga sai rai nga ai. Shing rai, zung garan da ai hta e, Myitkyina zung kaw nga ai mama ni hku na mung, lai wa sai August shata 23 ya laban shani hta e, Saint Mary nawku jawng Alam mare jawng wang hta e, Saint Francis Xavier mama uhpung gaw de da ai 129 ning hpring chyeju dum misa hkungga hpe e angwi apyaw sha, mama ni, bawda shagu na jawng ma ni yawng hte 500 jan tup hte e, chyeju dum misa hpe mung galaw la lu sai. Dai ngut ai hpang, bawda shagu kaw na, bawda jawng ma ni hku nna, Chau Su Hteka Mi Inge ngu ai mahkawn ga baw hte e, ndai Saint Francis Xavier mama uhpung ni a sasana magam galaw sa wa ai Charism ngu ai sasana magam hpe tatut galaw ai hpan hkum sumhpa hpe hkrang shala let, ga hkrang shingjawng ai lamang hpe mung galaw la lu sai. Ndai ga hkrang shingjawng ai hte ga manawt shangwi shapyaw ai lamang hta e, Saint Francis Xavier mama uhpung ni hpaw tawn da ai bawda rai nga ai, Aung Nan bawda, Saint Teresa bawda, FSCC College Njang Dung bawda, Palana Jahkrai bawda, Alam bawda, Aung Minta bawda rai, bawda sanit kaw nna, jawng ma ni shanglawm shingjawng ai rai nga ai. Ndai zawn e shanglawm shingjawng ai hta e, Palana Jahkrai bawda jawng ma ni hku nna, winner nambat 1 lu mat nna, Aung Minta bawda jawng ma ni kaw nna, first runner up, bai Njang Dung bawda num ni kaw nna, second runner up kumhpa ni hpe lu la mat sai rai nga ai. Shing rai, misa hkungga hta Myitkyina Group na Director, Wa Jau Tiwa Zau Sham kaw nna woi awn nawng jau ya ai rai nga ai. Shangwi shapyaw ai lamang daw hta e, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam hte wa jau ni, mama ni, Alam mare hpung masha ni yawng hte e, jawng shagu na bawda jawng num jawng la ni yawng pawng marai 500 jan tup ndai Saint Francis Xavier mama uhpung gaw de da ai 129 ning hpring masat dingsat ga manawt shingjawng poi hte shangwi shapyaw ai lamang hte e bawda ma ni shada da hkau chyap na matu hkrum tsup ai ndai lamang hpe e, Karai Kasang a chyeju hte grai htap htup awng dang ai hku galaw la lu sai rai nga ai. Lamang ngut ai hte arau shadi shat rau jawm sha nna, ndai poi hpe angwi apyaw sha galaw la lu sai lam kabu mai shiga shana dat lu nngai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang kaw na, kabu gara hkap tau la ga ai law. Ya ten shiga madat ni kaw na hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yu ngwi shadang, Namsu Zau mahkawn da ai, Dum Ai ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung lungchawn jau ginwang, Husa myu kaw shanu nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn let, moi ma kaji ten, rau sha jawng lung lai wa sai manang ni yawng hpe marit myit dum shingran mu let, manang ni yawng hpe shakram dat ai hte, yawng ni ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, kyu hpyi ya nga let, shanhte du nga ai shara kaw na myit ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang, Jeyang Laku kaw shanu nga ai Jan Bernadette Nhkum Doi San kaw nna, ya ten shawng lam ginra shara shagu hta majan gasat shagu shaja nga ai myu tsaw shaloi ninghkring ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa bausin makawp maga ya u ga, kyu hpyi ya ai hte, hkyuk htawng hkan, tsi rung hkan, machyi makaw, myit garen gari hkrum nga ai ni yawng, myit shalan shabran ai chyeju, Karai Kasang kaw na hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de kut hkai Hpupyet Jat Jayang mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Maria Zinghang Roi Lum kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Hpupyet Jat Jayang kaw shanu nga ai chyeju madu chyinghkai nu yan wa, Salang Zinghang La hte Jan Mahawm Ma Wang yan ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, nu yan wa hpe Karai Kasang tutnawng bausin makawp maga ya nga nna, shaning law law hkam kaja asak galu nga mu ga, kashu kasha ni hpe mung shaman ga tsun ya lu mu ga, nta masha yawng a ntsa, Karai Wa shaman ya u ga ngu, yawng hpe myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jaw Ginwang, San Luka shara ninghtawng Hka Shang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jaw Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, ngai naw kaji aten kanawn dik ai manang Labya Bawk Ja hte n hkrum lu ai grai na masai, manang jan gara kaw du nga ai n chye rai tim, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa nga lu ga, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Hpaulu Bawksin hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Dum Ai ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Dum ai, grai dum ai, malap n ning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ning seng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkaung na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.